Exatamente 5 horas mais 6 minutinhos. Já não tinha ali no estúdio de Rádio Cidade esse jovem MC Prego Prego. Ele que sabia falar um bocadinho de aquela polêmica que se dá por causa de música Tranca Folha. Ele, segundo ele, ele que é o autor dessa música ali. E também, também fala um bocadinho sobre a trajetória também de ser ele no mundo de música, que ele tem alguns projetos para sair, que assim, Prego Prego. Yeah, exatamente. Yeah. Antes de mais nada, porque esse nome MC Prego Prego? MC Prego Prego é aquele som que eu fazia, primeiro som que eu fazia, Prego Prego, né? Menininhos benção Prego Prego, né? Mas aquele som lá, tudo alguém fica te chamando aquele nome lá na zona Lima, já fica com ele. MC Prego Prego. MC Prego Prego, é. Porque tá resistindo no receio de ser MC Prego Prego? Não, não deixa aquele nome lá à vontade, né? À vontade? Yeah. Exatamente. Já voltando àquela que é polêmica que se, que se dará nesse momento sobre uh, uh, bife, também se acima de falar, com o MC Tranca Folha. Falando um bocadinho sobre essa polêmica ali. Essa polêmica ali começa assim, pô, me comigo MC Tranca Folha, Pode eu não chegar mais. tive, eu não tive, tinha tempo tá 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 navega no mundo de música, entende? Exatamente. Depois, não tava tudo comigo, tá vai muito show, vai muito show, só de graça, entende? Depois, não lança aquele som, tranca folha, não pula na net, depois que usa vem espigas, entende? Quando usa espiga, é largando, entende? Ele deixa para trás. Então não pode falar, mas Tranca Folha foi, uh, que foi humilde com o bom. Yeah, foi egoísta. Foi egoísta, yeah. E então essa música ali é de bom. Yeah, a música é de meu, tranca folha de meu, né? Não tinha, não tinha aquele som, naquele tempo que lançava tranca e prego prego. Não tinha um som, mas me engatar tranca folha. Já aí bem com o Flamengo me acha um beat que tá da, que tá da tranca folha, né? O que beat fla, que fla tranca beat tá fla folha. Exatamente. E bem com ele, eu falei, eu, já desconto, não tem nem como, não fazer, depois não põe no YouTube, durante esse tempo, não luta, tinha o tempo, que nem que eu não sei para costa, que grava Ramiro Corno, Ramiro Corno, né? E grava Ramiro Corno, depois não fazer não fazer vídeo, não põe no YouTube. Então, de Depois- certa forma, eh, eh, MC Tranca Folha foi um traíra, assim Foi, se é. pode para para a pessoa. Sim, é trair, é trair, é. E a nossa relação eh, acaba para a nossa amizade acaba para fim de depois daquela traição. Falando um bocadinho. Sim, yeah. Nossa amizade fica assim. Que fica aquele confiante em cima, sabe? Entende? Amor, depois daquele vídeo que me faz, que me põe na net, que me fala, ma, me se faz aquele isso, entende? Depois, esse homem, ele falou para não fala de, de aquele cenas de que acontece, entende? Depois não fala, ele Mas a fala- bom nunca fica com com rancor de não, não, Tranca Folha. Não, nunca fica rancor com não. Nem fica assim, tipo, nunca te leva cima não estava, mas nunca fica com rancor dele, não. Yeah. Exatamente. E esse, esse sempre seu nome foi Tranca Folha ou depois que a música foi sucesso que foi Tranca Folha? Nome, canto que gostei esse nome é Nádio. Entende? Depois que não faz aquele som, como um dele pepe e couro, já tudo alguém te chama de tranca folha, que ele também, também, um de quem vai também, tu fala tranca folha, que ele entende? Aí ele adota aquele nome ele como MC tranca folha. A mim como já lançar aquele som prego prego, tudo alguém te chama prego prego, um pul- MC prego prego, yeah. Exatamente. Então, eh, cultura palavra, cultura força, botar falar que Tranca Folha foi escrevido para bom, Tranca Folha é de bom. Yeah, exatamente, tranca folha de meu, é original próprio. Exatamente. Exatamente. E se tinha como também botar processava ele de uma outra forma, né? Yeah, então, e assim tinha. Como nunca queria que ele deixar coisa, entende? Para morrer de, de saco cheiro na Turco, MC tranca folha, que som lá bem fazer americano, deixar coisa, entende? Mas me se queria processar, ele não pode processar, mas deixar para lá, que ele não está curte fazer cena, entende? Exatamente. E já agora também eu tenho eh, o, o trabalho, passei falando um bocadinho sobre esse trabalho também que eu tenho com o mesmo nome, né? Yeah, yeah. Falando um bocadinho sobre esse o, o projeto que eu tenho com o mesmo nome, Tranca Folha. Sim, tem sempre fazer que som, sempre fazer próprio tranca folha, original, entende? Sabemos da tudo fala, que que tranca folha, amor, tranca folha que assim me fala que não, entende que usa próprio, tranca folha próprio, entende? Não sabemos fazer, não ali com minha mano, AT, esse por isso que se produz, produ, é que se minha manager, se entende? Se produzindo tudo cenas, entende? Então fazer aquele som, depois temos um que se lança ali dia 19. Exatamente. Nsa lança, nsa faz vídeo, nsa lança, usa essa bomba. Como o gajo, bom, mo, mo pomba, mo periquito, aguenta bola no pescoço, mo, mo gato. Nta te pega, tal. Nta quebra só asa, põe a mão de boa. Dexa-l ketu. Exatamente. E assim MC Prego Prego ta fala di kel polémica di Tranka Folha. E já agora, kuzê ki é Tranka Folha? Bo ki é verdaderu autor de Tranka Folha. Kuzê ki é es nome? Tranka Folha é si. Tranka Folha é. Ka ten nada di negativu, né? Nau, ka ten nada di negativu. Tranka Folha é tipo, kes, kes rapaz ta pui mudjer prenha ta roda, sa ntende? Ta pui ta engavida, ta pui ta roda, sa ntende? Ah, ok. Então verdaderu é kes falsus pais assim nu pode. Falsu, ya. E kela ke tranka fulha, ntende? Ta pui ingra mudjer grávida ta roda, ntende? Kela ke tranka fulha. E bu atxa ma dipos di es susesu tranka fulha kantadu pa MC tranka fulha di bo ta ben faze susesu ou nen por isu? Ta ben faze susesu, muitu susesu. Kuze ku sa prometi? Kuze ku sa prometi pra es? N sa prometi ma N ta faze kel vídiu la sa ben ser susesu. N sa konta realidadi di tranka fulha. Modi ki é, sa ntende? Nton kel kel otu tranka fulha kantadu pa MC tranka fulha se si pode fla é ka verdaderu é falsu e bo bu sa ben bu sa ben ku di bo ki é original Original propi original kuza original tudu tranka fulha sa ntende tranka fulha é kela é kela sima N flau é rapaz ta pui mudjer gravida ta roda sa ntende kela ke tranka fulha sa ntende. E video pa kuandu ki ta ben sai video musika? Video tranka fulha inda N ka sabe ki ténpu ki N sai, má es ta sai lógu, es lógu, es ta sai lógu dipôs di kel son ki N sta ben lansa li. Ntende? Exatamente. Sa pô-l na YouTube, tudu algen sa sigi, sa kurti séna. Tranka Fulha, realmenti. Exatamente. É MC Prego Prego ki é donu di Tranka Fulha. Donu di Tranka Fulha. Dja sta registradu, né? Registradu, donu di Tranka Fulha. Nu faze-l mi ku el ku más un nos trópa ki txoma Vapms, ntende? Nu faze-l. Son di la ki se YouTube fika ta kunhesedu, ntende? Dipos e ben sai pa kosta e ba grava Ramedi Kornu. Komu nos é uma diskontra, nos dentu mesmu grupu nen ka fadiga, nu Ah, faze nhos era un grupu, ne? Sin, nos era un grupu, ya. Kel grupu Squeto Panda, ntende? Dipos e faze kel son, N faze vídiu tudu trankilu. Ma N ka speraba me me ta largaba mi, me ta rodaba, no, me ta mama, me ta bua, ntende? Exatamente. Tranka fulha, tranka fulha. E asin, MC Prego Prego, kuzê ki bu tene pa prains? Alén di tranka folha, bu ten alguns projetu pa sai? Kuzê más ku ten pa Sim, frenti? ten X projetu, X projetu pa sai, X son, so loku. So afro, né? So afro, ya, so afro. Kuazi N sa más, N sa foka na afro, sa ntende? Ami N gosta di kes kuza ki ta, asi, ta pui algen ta vibra, sa ntende? Kel-la, mi kel-la ki N ta foka nel. N tene projetu sa ben sai. N ta spera ma ta bai tudu E ki dretu. mensajen ki bu sta traze nes bu vibe? Mensajen senpri puzitivu? Puzitivu, ya, so puzitivu. Senas ki ta pasa na na sosiedadi ki N sta traze. Bu sta ben relata na bu. N sta relata na na nha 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 trabadju, ya. Exatamente. E kual é mensajen pa tudu algen ki sta ta obinu nes mumentu? E kual é mensajen ki bu tene pa MC Tranka Folha? Djobe ka kambra la bu Ya. dexa bu mensajen. Mensajen ki N ten pa MC Tranka Folha é si, Komu é mama é bua. Dipôs go, N sa ben kasa-l mo gatu, pamodi e tenta da-m baluaji. N subi na altura go, komu gatu ta kai so di pe. N kai di pe gosi N ta subi go, N ta bua si mo gatu, N ta pega, N ta kebra. Tau! Exatamente.